ba lideransa nasionál atu halo enkontru alargadu CPN hotu. Bazeia ba estatutu partidu, artigu 66, ne'ebé dehan katak enkontru CPN kada fulan neen. Rua, ami membru CPN husu atu reorganiza fali estrutura partidu husi nivel munisípiu to'o nasionál, hodi prepara ba eleisaun Kámara Munisipál 2025 no eleisaun parlamentár iha tinan 2028. Tolu, iha eleisaun parlamentár tinan kotuk 2023, Frente Mudansa la partisipa tanba mosu versaun kamarada Eusídio de Jesus ho versaun kamarada Ricardo Cardoso Leão aprezenta lista rua iha Tribunál Rekursu. Haat, bazeia ba karta notifikasaun iha loron 16 fulan Siwi, tinan 2024, ami ezije parte rua atu deklara mai ami estrutura partidu Frente Mudansa sobre karta refere. Hodi nune'e ami bele hatene sé mak manán no sé mak lakon. Lima, ami-nia ezijénsia hirak-ne'e, parte rua la konsidera ami membru CPN tomak sei foti medida seluk tuir estatutu partidu Frente Mudansa. Mak ne'e deklarasaun. Dili, loron sábadu, data 10 Siwi, fulan Outubru, tinan 2024. Portavós Bento de Jesus Piedade. Viva Frente Mudansa! Viva! Viva povu Timor Lorosa'e! Viva! Luta! Kontinua! Obrigadu. Razaun press conference ne'e atu isi atu ita-nia Prezidente Frente Mudansa. Bazeia ba konferénsia ne'e, tanba ami konferénsia loron ohin konferénsia para. I kamarada Enjeñeiru Ricardo Cardoso Leão rasik, nia hanesan prezidente partidu, mas nia matan tomak la haree ka la lee estatutu partidu. Tanba iha ami-nia estatutu partidu hatene reuniaun CPP, Komisaun Polítika Permanente, kada fulan ida. CPP fulan ne'e. Maibé hahalok ida-ne'e, ka doutrina ida-ne'e, Enjeñeiru Cardoso Leão la halo tuir. Tanba ida-ne'e ami ezije nafatin. I ami ezije mós ba nia, se nia sente katak nia ema nasionalizmu, patriotizmu, di'ak liu konvoka lalais reuniaun ho membru CPN, para hodi foti medida sira para futuru partidu Frente Mudansa nian ne'e bele tuir eleisaun Kámara Munisipál iha 2025, no parlamentár iha 2000. Ami-nia ezijénsia bazeia ba estatutu. Tanba estatutu mak hatete. Ita hotu-hotu tenke hakru'uk ka submete ba estatutu partidu. Tantu prezidente partidu ou sekretáriu partidu, hotu ba estatutu. Nia matan tomak la haree. Prezidente. Ami-nia ezijénsia mak kamarada Enjeñeiru Ricardo konsidera ami hanesan membru Komisaun Polítika Nasionál, ami sei foti desizaun ka asaun seluk tuir estatutu. Oke, dia nama ni, sira be. Ini lagu edit dia be. Ai, malu malu be tadi. Sira be. Mas nia broker, lori partidu broker. Bunda. Ini makan nggak? Bento de Jesus Piedade de Ramos. Obrigadu ba tempu. Ha'u-nia naran kompletu, Korea Husi, munisípiu Liquiçá, postu administrativu Wajakete. Ami parte Lumu ida-ne'e sa ema. Ami hakarak, ami ezije ba Pai Señór Dele Lobato, no mós Pai Ricardo Neu. Ne'ebé sira na'in-rua durante tinan rua liubá sira loke ona ajénsia iha Ilimanu, iha Pilar. Agora rekruta ami lubun ida iha 2000 orang, atu nune'e ami joven tenke bá servisu iha Polandia. Maibé iha momentu ne'ebá, sira fó hatene ba ami katak ema ida tenke hatama osan 200 dólar. Entaun, iha momentu ne'ebá haruka ami tenke bá hasai pasaporte, buat kompletu, depois ami 200 dólar ba iha ajénsia. Entaun, iha momentu ne'ebá ami mós la metin hela katak ema sai aman nasaun nian, sei buat ne'ebé karu ba ami, ami lubun ne'e mós sempre fiar hela ba sira. Maibé, ami hatama tiha osan ne'e hotu, to'o agora realidade laiha. Entaun, ohin ida-ne'e, ami parte vítima hakarak ezije ba parte ajénsia Ilimanu tenke fó fila iha laran. Se karik la fó fila mak ami tenke buka dalan seluk tuir lei. Osan ne'ebé ke ita-boot sira kontribui, ita-boot sira hatama ne'e, iha liuhusi? Liuhusi Señór Rogério Lobato. Nia mak simu direta ka oinsá? Sin, nia mak simu. Ho Señór Manuel Ricardo Neu. Ami iha resibu iha ne'e iha. Akontese, ita-boot sira hatama ne'e sá tinan? Tinan rua nakbesik tama tinan tolu. Terus momentu ne'e saida mak sira promete ba ita-boot sira? Sira promete katak ami joven 2000 ne'e tenke bá servisu iha Polandia. Maibé, iha momentu ne'ebá ne'e, sira husi Polandia mai duni, ami hasoru malu iha Hotel Timor Lodge, sira promete ami katak semana rua, sira 16 orang tenke sai uluk ona. Entaun sira 16 orang ne'e prepara hotu ona sasán atu bá ne'ebá. Depois, ami ne'e naran taka kedua katak 23 orang tenke segunda etapa. Entaun ami prepara hela sasán sira hotu, maibé to'o agora realidade laiha. Agora ami fila ba ajénsia ba iha ne'ebá, sira ko'alia ba ami dehan prosesu la'o hela. Maibé to'o agora realidade laiha. Se karik hanesan ne'e, la bá karik tenke marka reuniaun boot ida atu nune'e ami lubun ne'e tenke tun hotu ba para se la karik tenke fó fila ami loos. Ida-ne'e mak ami. Mas ekipa primeiru bá tiha ona ka? To'o agora ida nunka bá. Entaun 16 pessoas ne'e la bá? La bá. To'o agora ida la bá. Ne'e maka ami hakarak ezije ba ajénsia tenke fó fila ami osan iha tempu barak ne'e. Sin, hatama hotu. Osan ida. Osan, kada ema ida 200 dólar. 200 dólar, eh? Sin. Mas momentu ita-boot sira rona deklarasaun ne'e atu bá servisu iha área saida? Polandia. Iha ne'ebá, área iha oioin. Balu bá iha ospitalidade, balu bá iha otelidade, balu bá parte agrikultór, iha ne'ebá. Maibé ami barak mak hili ona bá ospitalidade. Maibé realidade laiha. To'o agora ema ida nunka bá. Karik ajénsia ne'e naran? Ajénsia LDA, Elemanu. Momentu ne'e mai ita-boot sira sosa tikete hotu, tikete aviaun hotu. Sin, ne'e sosa hotu. Tanba momentu ne'e sira promete katak sira 16 orang ne'e sai uluk, ami 23 tenke tuir ona. Maibé rade la dele. Ita-boot sira iha evidénsia ruma? Sin, iha. Ami resibu iha. Benar, benar, karak. Bandera. Ajénsia ne'e dapat nia fatin ne'ebé? Iha, iha Budi laran. Hotel Fortuna nian kedas. Pois durante ne'e hasoru malu ona ho be señór Rogério Lobato ka? Lae. Ida momentu ko'alia dehan katak sira 16 pesoas atu sai ba. Entaun, ami mós sempre bá-mai, bá-mai hela ajénsia. Maibé ami mai to'o fulan rua hanesan ne'e, ajénsia mós sira laiha ona. Entaun, iha momentu iha ne'ebá, sira rai hela de'it, ida naran Gracia, nia hanesan sira finansa karik menosan. Entaun, momentu ne'ebá ne'e, ami bá husu ba nia de'it, nia bainhira maka prosesu ne'e la'o. Agora nia responde katak prosesu ne'e la'o hela, nosa labele foti. Ne'ebé to'o hela agora, mas atu tama tinan ona, ami nunka rona rezultadu. Entaun, imi-nia ezijénsia de agora ne'e atu fó fila ita-boot sira? Sin, hakarak agora tenke fó fila mós. Se karik sira la fó fila, ami buka dalan seluk, beri. Ita-boot sira totál hira ohin? Totál ema hira? 2000 orang. 2000 orang, hatama dua orang, dua orang. Sin, hatama. Maun naran kompletu? Repete. António Correia. Portavós, eh? Ah, reprezentante.